everyone, welcome to Young Learners Academy Online English Program. I'm Teacher Yun. Today we'll move on to Unit 14. In Unit 14, we're going to study about unreal conditional. Okay, so Unit 14 မှာလေ့လာမယ့် grammar က unreal conditional ဖြစ်တယ်။unreal conditional နောက်တစ်မျိုး untrue conditional လို့လည်းခေါ်သေးတယ်။ unreal conditional ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆို untrue, okay အဖြစ်မှန်မဟုတ်တဲ့အရာတွေကိုပြောချင်တဲ့အခါမှာသုံးတယ်။အဖြစ်မှန်မဟုတ်တဲ့အရာတွေပြောရမယ်ဆိုတော့ဖြစ်လေ့ဖြစ်တာသိမရှိတဲ့အရာတွေပေါ့။အဖြစ်မှန်မဟုတ်တဲ့အရာတွေတနည်းအားဖြင့်ထပ်ပြီးပြောရမယ်ဆို imaginary imagine စိတ်ကူးယဉ်ဆန်တဲ့အခါ okay စိတ်ကူးယဉ်ပြီးပြောတဲ့အခါအဲ့လိုမျိုးပြောတဲ့အခါမှာunreal conditional ဆိုပြီးပြောတယ်။ဥပမာwill give you one example is if I were a robot I will build lots of companies အစားရှိပြီစိတ်ကူးယဉ်ပြီးပြောတဲ့အခါမှာအဖြစ်မှန်မဟုတ်တဲ့အခါမှာအဲ့လိုမျိုး unreal conditional လို့ပြောပြီးအသုံးပြုတယ်။ okay အဲ့တော့unreal conditional နဲ့ပတ်သက်တဲ့စာကြောင်းတွေကိုစာပိုင်းမှာထပ်ပြီးလေ့လာကြည့်မယ်။ How could we make our school green? So let's read this interesting paragraph. Here, ideas from 5th grade for the school board. Okay, so let's read. Our school is not very green at the moment. If we did some simple things, we would save electricity and would save money. If the school board discusses our ideas and make the changes we suggest, our school would be the greenest in Mexico. We asked the school board to discuss our ideas and take action on the best ones. If we had classes 4 days a week, the school would use less electricity. If we always turn off the lights when we left a room, we would save money. If we stay at home and had classes on the internet, we would be able to close the school. If we didn't use books, we would save paper. If we closed the doors and windows in winter, we would save money on electricity. Okay, so ဒီထဲမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့ ideas လေးတွေကိုဒီမှာရေးထားတယ် unreal conditional အသုံးပြုပြီးတော့သူစိတ်ကူးယဉ်ပြီးပြောတာလေးပါတယ် okay အဲ့တော့ if we had classes 4 days a week တစ်ပတ်မှာကျောင်း4ရက်ပဲ okay 4 days 4ရက်ပဲတက်ရမယ်ဆို the school would use less electricity အစရှိဖြင့် ideas လေးရေးထားတယ် this time what we have to do is B cycle the word if ဆိုတဲ့စကားလုံး cycle and then underline the word would in the test. Okay, so we'll start from this one. If and would. If we had classes 4 days a week, the school would use less electricity. If we always turn off the lights when we left a room, we would. If we stay at home and had classes on the internet, we would be able to close the school. If would. If would. Okay, so this time C. C ကချေဘာလို့ရမှာလဲ Read the test again and match. အဲ့တော့ချေခုနဟာလေးကိုပြန်ဖတ်ပြီးတော့ match ရှင်တွဲပေးရမယ်တဲ့ Okay, so အဲ့တော့ yeah. Make changes ပြောင်းလဲမှုတွေလုပ်မယ် Okay, so changes ပြောင်းလဲမှုတွေလုပ်မယ်ဆိုရင် The greenest school in Mexico. စိမ်းလန်းဆိုပြတဲ့ကျောင်းလေး Mexico မှာစိမ်းလန်းဆိုပြတဲ့ကျောင်းလေးတစ်ခုဖြစ်လာမယ် changes ပြောင်းလဲမှုလို့နောက်တစ်ခုကdon't use books စာအုပ်တွေမသုံးရင်ဘာဖြစ်မှာလဲ save paper of course 3 turn off the lights yes save money close the doors and windows save money on electricity have classes 4 days a week use less electricity. Electricityကိုနည်းနည်းပဲသုံးမယ် Okay, so this time complete the sentences with if and would တဲ့ချေခုန cycle နဲ့မြင်ထားတာရှိတယ်အဲ့တော့ if နဲ့ would ကိုချေမှန်ကန်တဲ့နေရာမှာထည့်ပေးမယ် blank we did some simple things we blank save electricity and money. Okay, ချေပထမဆုံးမှာထည့်မှာ if we did some simple things we would သူ့ရဲ့နောက်မှာချေverb 1လိုက်ထားတယ် we would save electricity and money. If the school board made the changes our school would be the greenest in Mexico. Grammar. ချေဒီနေ့
unit 14 မှာလေ့လာမှာက unreal conditional use unreal conditionals to talk about something that probably won't happen မဖြစ်လာနိုင်တဲ့အရာကိုပြောတဲ့အခါမှာသုံးတယ်အဲ့တော့ you can imagine ချက်ခုနပြောရတယ်စိတ်ကူးရင်ဆန်တဲ့နေရာတွေပါစိတ်ကူးရင်ပြီးပြောတဲ့အခါမှာချက်သုံးတယ် you can imagine something is different from the real situation now ချက်တို့အခုတကယ်ဖြစ်ပျက်နေတဲ့အရာတွေကနေကွဲထွက်ပြီးတော့စိတ်ကူးရင်တာ okay တကယ်မဖြစ်လာနိုင်တဲ့အရာအဲ့လိုမျိုးစိတ်ကူး real situation နဲ့ကြွားချပြီးတော့ imagine စိတ်ကူးရင်တဲ့ခါမှာသုံးတယ် if we turn off the lights we will save electricity but we don't turn off the lights ကျတော့မီးကိုသာအသုံးပြုပိတ်လိုက်မယ်ဆိုရင် we will save the electricity ကိုချွေတာနိုင်မယ်လို့ပြောဒါပေမဲ့ကျတော့အခုမှာတော့ electricity တွေသုံးနေရတယ်မယ် okay လိုအပ်တဲ့အတွက် electricity တွေကိုသုံးတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခု unreal conditionals have two clauses တဲ့ clauses နှစ်ခုရှိတယ်ဝကြပါ if clause နဲ့ main clause ဆိုပြီးရှိတယ်စစချင်း if clause if ပါတယ်ဝကြစာကြောင်းရှိမယ်ပြီးတော့ main clause ရှိမယ်အဲ့တော့ if နဲ့တွေ့ရမယ့်စာကြောင်းအခြေလို့ simple past ကိုအသုံးပြုတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ကြောင်းမှာ clauses က two clauses ဖြစ်တဲ့အတွက်နောက်တစ်ကြောင်းမှာဘာကိုသုံးလဲ would ကျတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုရင် negative အငင်းကိုသုံးချင်လို့ရှိရင်တော့ wouldn't ကိုသုံးတယ်ခြေတတိထားမှာခြေလို့သိပြီလား wouldn't plus verb want you verb ပဲလိုက်ပြီမယ်အဲ့တော့ if ပါတဲ့စာကြောင်းမှာဆိုခြေဘာကိုသုံးပါလဲ simple past ကိုအသုံးပြုမယ် past tense if we turn off here turn ဆိုတဲ့ simple past ကိုအသုံးပြုတာ if we turn off the lights comma we would save electricity would သုံးတာပြီးတော့သူ့ရဲ့နောက်မှာ verb သုံးတာ if we had past tense if we had classes 4 days a week comma the school would use less electricity the main clause can come first အဲ့တော့ if clause နဲ့ main clause နှစ်မျိုးရှိတဲ့နေမှာ main clause ကလည်းရှေ့ဆုံးကလာနိုင်တယ်တဲ့ the school would use electricity if we had classes 4 days a week ဆိုအဲ့တော့ချက်ပြောင်းလိုက်တဲ့အခါမှာချက်တတိထားမှာ comma မရှိတော့ဘူး comma မရှိတော့ဘဲနဲ့ if က small letter လေးဖြစ်သွားတယ် I က small letter လေးဖြစ်သွားတယ်အထက်ရောက်သွားအတွက် okay အဲ့တော့ချက်တို့က we can change if clause and main clause if clause နဲ့ main clause ကိုနေရာပြောင်းရေးလို့ရပါတယ်တဲ့ okay when the if clause comes first if clause if ပါတဲ့စာကြောင်းအရင်လာမယ်ဆိုရင် we need to add a comma လေးထည့်ပေးမယ် when the if clause comes second ဒီလိုမျိုးဒီစာကြောင်းလိုမျိုး second ဒုတိယနေမှာလာရင်တော့ don't add comma ထည့်စရာမလို okay so this time B we'll do some exercises read the sentences and cycle the correct answer အဖြေမှန်ဝိုင်းပြီးမယ်တဲ့ if I was a teacher I will tell my student about being green okay အဲ့တော့ချေတို့ပြောရတယ် unreal condition နဲ့သုံးပြီးအခါမှာစာကြောင်းရှိတာ if clause နဲ့ main clause ဆိုပြီးတော့ clause two clauses ရှိတယ်အဲ့တော့ if clause မှာချေတို့သုံးတာက simple past ကိုအသုံးပြုတယ်ဒါကြောင့်မို့ answer is was past tense ဖြစ်တဲ့ was ကိုအသုံးပြုမယ် if I was a teacher I would tell my students about being green 2 if the school was closed on Fridays we would have longer weekends 3 if we would walk to school we wouldn't need school buses အဲ့တော့ if clause မှာချေလို့ဘာသုံးရမလဲ simple past ဖြစ်တဲ့အတွက် teacher will choose walk W-A-L-K-E-D 4 if we will recycle yes recycle if we recycle paper and plastic the school would be greener 5 would be greener if we use would be greener if we use paper not plastic bags for our sandwiches အဲ့တော့ it would ချေဒီစာချောင်းကြည့်မယ်ဆိုရင်သူက if clause နဲ့ main clause ကိုနေရာပြောင်းပြီးရေးတာ main clause ကိုရှေ့မှာရေးတယ်ပြီးတော့ if clause ကို second နေရာမှာရေးအတွက်ချေတို့ comma ထည့်စရာမလို I က small letter ဖြစ်သွားတယ် 6 we would save water if clause ဖြစ်တဲ့အတွက် past tense ကိုသုံးမယ် if we turn off the Okay, so we will save water if we turn off the faucet after washing our hands. အဲ့တော့ if clause ဖြစ်တဲ့အတွက် shall choose TURNED turn ဆိုတဲ့ simple past ကိုရွေးတယ် 7 would be better if we use plastic bottles more than once. အဲ့တော့ it would yes
It would be better if we use plastic bottles more than once. Yes, this time listen and read. Complete the test with the words from the box. အဲ့တော့ကျုပ် listening ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ခြေက listening စာခြေကဖတ်ပြပါမယ် conversation တွေ okay Leader Mally Tom Jane okay သူတို့ရဲ့ conversation တွေခြေကဖတ်ပြပါမယ်နော် Listen carefully The fifth grade has sent us lots of ideas how to make our school green and how to save money. Do you think they are good ideas? Yes, I do. If the school did, if clause Peter simple past go don't be a did. If the school did everything the fifth grade suggested, we would be really green. No, not everything. I think some of the ideas are not very good. If we had classes online, we wouldn't have a school at all. Yes, that's right. But maybe if we had classes 3 or 4 days a week, we would save electricity. Yes, the school would save electricity if we had a shorter school week. But if we stay at home, we will use more electricity there. Okay, thanks for your comments. I think now it would be a good idea if we all wrote down our ideas in time for our next meeting. Okay? Okay. So this time D. Read an email from a student to his friend in the UK. Cycle the correct words တဲ့အဖြေမှန်ကိုဝိုင်းပေးမယ် So email လေးဖတ်မယ်နော် Hi William, how are you? Fine, I hope. My school is working on a big project to be the greenest school in Mexico. I think some of the ideas are very good. For example, we will save a lot of energy if we turn off lights. Okay, so အဲ့တော့ချက်ကိုအဖြေမှန်ရေးမယ် WOULD would. Okay, so we would save a lot of energy if we turn off lights and computers when we are not using them. If clause ဖြစ်တဲ့အတွက် past tense သုံးမိမယ် if we walk. If we walk to school, we would not need school buses. It would be better if we use past tense ကိုရေးပေးမယ် if we use plastic bottles more than once, and it would be greener if we had paper not plastic bags for our sandwiches. I think one of the ideas is very bad though. Some students in the 5th grade said that if we had cold showers after PE, we won't have to heat the water at all. Here, will not. Yes, we would not. I could send you some more ideas if your school would be interested in being green. အဲ့တော့ကျွန်တော် if clause မှာ past tense ထည့်ရမယ်ဒါပေမဲ့ will နဲ့ would မှာ past tense က would ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ past tense would ကိုယူလိုက်မယ် if your school would be interested in being green. All right, again son Greg. Okay, so အဲ့တော့ကျွန်တော် email လေးကိုဖတ်တယ် William Greg. Okay, so email လေးထဲမှာဆိုရင်သူကa big project to be greenest school in Mexico. အဲ့တော့သူရဲ့ school က working on a big project တစ်ခုလုပ်နေကြောင်းသူကရေးတယ်အဲ့ထဲမှာဆိုရင်သူအများကြီးပဲသုံးပြီးတော့ if clause main clause လေးသုံးမျိုးရေးထားတယ် Yeah, for example, we would save a lot of energy if we turn off lights and computers when we are not using them. Ideas လေးတွေကိုသူပြောပြထားတယ် Okay, so we'll continue. E. What do the parents think match the beginnings and ends of the sentences? Okay. 1. If clause ကိုချုပ်အရင်ဖတ်ကြည့်မယ်နော် If my son only went to school for 3 or 4 days a week, okay, so 3 or 4 days a week. တစ်ပတ်မှာကျောင်း3ရက်ဒါမှမဟုတ်4ရက်ပဲသွားရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် I will have to stay at home with him. Okay, so အဲ့တော့စာချောင်းကမပြည့်စုံသေးဘူးအဲ့တော့ကြောင့်ချဲတို့သူရဲ့အနောက်ကနဲ့ဆက်ပြီးမယ် D. Yes. 2. If they use plastic water bottles more than once. Okay, so plastic bottle တွေကိုတစ်ချိန်ထပ်ပို့ပြီးသုံးမယ်ဆိုရင် it wouldn't be hygienic. Hygienic mean like clean နဲ့တူပဲ
Okay, would not be hygienic ဆိုတန့်ရှင်းတော့မှာမဟုတ်ဘူးလို့ပြောချင်တာ 3. If there were no school buses, yes, I would have to drive my daughter to school. 4. If the classrooms were cold in the winter, the children would be sick more often. မကြာခဏနေမကောင်းဖြစ်မယ်လို့ပြော The last one is it would not be good if the children work at home on their computers all day. Okay. So ဒီကကြ parents မိဘတွေဘက်က idea တွေကိုပြောပြတာသူတို့တွေဘက်ကထင်မြင်တဲ့အတွေးခေါ်တယ်အဲ့တော့ so shall I read out the sentences again. If my son only went to school for 3 or 4 days a week, I would have to stay at home with him. If they use plastic water bottles more than once, it wouldn't be hygienic. If there were no school buses, I would have to drive my daughter to school. If the classrooms were cold in the winter, the children would be sick more often. 5. It wouldn't be good if the children work at home on their computers all day. Okay, so this time F. Look and write unreal conditional sentences. Unreal conditional sentences တွေကိုခြေတော့သုံးပြီးရေးပေးမယ် 1. Recycle our clothes, help other people. ဆိုတော့ခြေတော့မှတ်ထားမှာ if clause နှစ်ခုရှိတယ် if clause မှာဆိုရင် we use simple past ပြီးတော့သူ့ရဲ့အနောက်မှာ comma ခံနောက်ထပ် clause မှာ we use would ကိုအသုံးပြုတယ် If we recycle our clothes, we would help other people. If we cycle to our school, we would save money. If we used less paper, we would save more trees. If we recycle more, we would have less garbage. If we pick up litter, we would have a tidier town. Okay, so this time writing is read the blog about virtual classes and answer the questions in full sentences. Let's read. What would you do if your school closed and you had lessons online at home? Okay. Mariam, Dubai. If my school closed, I would get up early. Okay, ကျောင်းသားပိတ်မယ်ဆိုရင် if my school closed, I would get up early at 5 o'clock and I would do all my schoolwork in the morning. If I finish my work by, say, 11 o'clock, I will spend the rest of the day with my friends. We will go to the gym and play sports. I would really like that. Okay, so Sammy, Brazil. I wouldn't like it if I had all my classes at home. I would be unhappy if I didn't see my friends every day. I would hate it if I always had to walk on my own. Okay, so they have different opinions. Okay, so number 1. What would Sammy miss if he didn't go to school? Okay, so number 1 question is about Sammy. Sammy ကြောင့်မိတာရတော့ he would miss his friends သူရဲ့တငယ်ချင်းတွေကိုလွှမ်းနေမှာ he would miss his friends if he didn't go to school. 2. 1. Would Miriam do her schoolwork if she could choose? So, she would do her schoolwork in the morning မနက်ပိုင်းမှာလုပ်မယ် if she could choose. Okay, so this time H. Write your own post for the blog. Use the ideas above or your own. Okay, ဒီတစ်ခါမှာတော့တောက်မီတို့ကိုယ်တိုင်လုပ်ရမယ် writing ရောက်လာပြီ Okay, own post for the blog အတွက်ကိုယ်ပိုင် post ရေးမယ် If my school closed and I had to do on the internet ကျောင်းကပိတ်ပြီးတော့ internet နဲ့ online နဲ့ပဲအင်စာတွေပါတယ်အလုပ်တွေလုပ်ရတော့မယ်ဆိုရင် I ဆိုပြီးတော့ခြေတို့တောက်သမီးတို့ ideas တွေခြိုင်မယ်အဲ့တော့အပေါ်မှာ reference ယူလို့ရတယ် here ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရေးရတယ် if my school closed I would ဆိုပြီးတော့ unreal conditional ဆိုရယ် if clause okay two clauses ဖြစ်တဲ့ if clause main clause လေးတွေကိုမှန်အောင်အသုံးပြုပေးမယ်
အဲ့ဒီအရာလေးကိုချက်ပေါင်းအသုံးပြုပေးမယ် if မှာဆိုရင်ချက်မှတ်ထားမှာ simple past ကိုသုံးတယ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့အနောက်မှာဆိုရင် main clause မှာချက်တော့ would plus verb ကိုသုံးတယ်အဲ့တော့ main clause နဲ့ if clause ကနေရာလွဲပြီးတော့လည်းရေးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့နေရာပြောင်းလိုက်ချက်မှတ်ထားမှာ comma ပြုတ်ပြီးတော့ if က I အသေးဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါလေးကိုမှတ်ထားမယ်အဲ့ဒါလေးကိုမှတ်ထားပြီးတော့ဒါတို့မျိုးကိုယ်တိုင် own post ရေးမယ် if my school closed and I had to do work on the internet I ဆိုပြီးတော့ okay ဒါမျိုး opinion လေးတွေကိုရေးမယ် okay အဲ့တော့ဒါကတော့ဒါတို့မျိုးအတွက် homework ပေါ့နော် okay homework ဒါလေးကိုချိန်လုပ်ထားပေးမယ် H okay အဲ့တော့ဒီနေ့ပဲဒါတို့မျိုးအားလုံးချိန်သင်ခဲ့တဲ့ and real conditional အကြောင်းနားလည်မယ်လို့ထင်ပါတယ် and real conditional မှာဆိုရင်ခြေတို့ and real conditional sentences ရေးတော့မယ်ဆိုရင် two clauses ရှိတယ် if clause နဲ့ main clause okay အဲ့တော့တောင်းမျိုးအားလုံးပဲဒီ grammar လေးကိုနားလည်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ဆိုအားလုံးပဲ see you on next week and next lessons